Hani misafirlerimiz ve sevgili çocuklar, Türkiye'nin en yeni uçaklarına sahip Pegasus Hava Yolları'nın UMA isimli Airbus 320 uçağına hoş geldiniz. İstanbul için uçuş süremiz 2 saat 50 dakika olacaktır. Dear guests and children, Pegasus Airlines home to the youngest fleet in Turkey would like to welcome you on board our Airbus 320 named after Umar. Flight time to Istanbul will be 2 hours 50 minutes. My name is Suba and I am the senior cabin crew on this flight. My crew and I wish you a pleasant flight.